Pria ini tidak pernah menyangka bahwa ikan aneh yang ditemukannya malam itu akan menjadikannya salah satu orang terkaya. Ia membawanya pulang dan menaruhnya sementara di dalam ember. Keesokan paginya, temannya memberitahu dia bahwa ikan itu ternyata jenis yang langka dan bernilai tinggi. Jantung pria itu berdebar begitu kencang. Dengan penuh antusias, ia segera memindahkan ikannya ke akuarium. Namun, ia segera menyadari bahwa akuarium itu terlalu kecil. Ikan itu tidak punya cukup ruang untuk berenang bebas. Ia pun memutuskan untuk membeli akuarium yang lebih besar. Begitu dipindahkan, ikan itu mulai berenang dengan anggun, sirip dan ekornya mengalir mengikuti arus seperti helai sutra di bawah air. Pria itu terpukau oleh keanggunan